Hello guys, welcome to my YouTube channel. Aji moi laga Scorpio Classic S, etu moi olop accessories khan halibo nimite ahise. Moi laga dost laga dukan te, to tai laga dukan laga naam tu tai kobo. Etu laga kuntu colony te ase, kuntu jaga te ase, location tu ki ase, etu moi laga dost para koi dibo. To apuna koi dibo jaga tu. Dukan la naam tu hoise JK Car Accessories. Etu Burma Camp, etu Irzu Motor la opposite te ase. Ini sob gari la saman khan yate pai jabo. Acha, to etu ase, to Dimapur te apuna khan bi gari khan modify kuribole nishina nohoile accessories khan change kuribole ase koile to tai laga dukan te ahi kena visit kuri kena tai laga dukan te ahi kena banai lobi. Kile mane tai para olop sosta para banai di, dusra laga nishina nohoi na. JK Car Accessories ase tai laga dukan laga naam to. To tate ahi kena apuna khan bi visit kuribi. Music system lagabole etia toh etu pura khuli ase. Tate lagabole ase music system toh. Speaker lagai dibole ase. Etu speaker lagabo nimite katise etu. Lamination kura toh flooring toh enika hoi jaise etia. Etia toh etu toh complete. Pura party toh etu laminate kuri ase. Pani khan para etu floor toh nibijabo nimite na. Etu enika laminate kuri dise koile toh pani khan bijaile bi etu gari toh nibijabo bitor toh. Eman etu bhal para bijai dibo. Rain guard thali ase etu. Pani save hobo nimite na. Etia toh left side phale laga rain guard thali ase. JK Car Accessories pra etu material accessories khan toh loi kena thali ase. Etu yate guard hali ase. Piche te etu nalagabo nimite, etu safe hobo nimite bumper. Etu guard fitting kuri ase yate. Etu darwaja ke scratch hole safe nimite lagai ase etu. Etu lagabole ase. Ena lagai ase. Ase. Sabole eman sundor ase. Bhal bhal lagai ase etu. To speaker to enika fitting hoise. To mat khan bi lagai loise etia to. Mat to etu khan dhalise. Etia music system to install kuri ase. Touch screen laga na, Android laga. Rati hoise de, fitting kuri kuri na rati hoi jaise. Etia de Android touch screen install kuri dise, to enika etia de picture khan bi sob enika ulai ase. Etia de bhal ase. Yate ki sabole mon ase, etu sob sabole paribo. Wi-Fi de connect kuri kena, nohole Bluetooth de connect kuri kena, gana hunibo koile bi, YouTube sabo koile bi, movie sabo koile bi, etu sob apna sabo paribo. Tai para etu piche la guard toh fitting kuri di ase. Etia toh hoi ase etu ke. Aro video toh bhal para sabi, video bhal lagise koile toh subscribe kuri dibi, likes kuri dibi, comments kuri dibi, aro share kuri dibi. Aro apna khan subscribe kuribole napahoribi de. Hosa koi ase. Aro apna khan bi gari laga enika change kuribole, bodli kuribole, accessories khan halibole mon jai ase koile toh Etu moi laga sathi dukan te, tai laga dukan te ahi jabi. Tai laga dukan te sob pai jabo. Tai bi iman dukh para video khan banai, apni subscribe kuri dibi, morom kuri dibi, pyar mohabbat sob dibi. Acha. Oh, enia kuribi de, bye bye.